Kardom kadokave aphanta, non neli lapu kebipon ang photo lake. Alangli men lake Sangpi Rishika Milikpi. Alangliphan Karbi Anglong adang ke chini abang avelo. Alangli lake non la APHLC party alongsi alangli Women Wings anat isi Vice President arpu si alangli cherapdunbom. Lasi alangliphan social media along penan chethanglo, APHLC party along kam klemdelo pu. Laso alam pen ajok Karbi Anglong ke kru-anglo, lapen chubai ma ahok ma pelo, lasi alangli chubai belo ahoklo, APHLC party along alangli abangke kam cherapdunlo pu angtheklo. Athe alangli voice record asapso do, lasi nangtum seme arju-ik tha. Alangli APHLC party along kam klemdunji ma klemdunde ma, anta pen chinipo. Lapen alangli kaningje, mane, di, ko-an kechok kechokche ma le rat atum chinipo. Lapen J I Kathar seme, di, alangliphan lam ethe ta parjuponpe ajat kam nangklem pusitame pusi alangli kaningje. Lasi alangli angho pen kaningje, ilitum kadokave seme arjudun tha, lapen a video abang atum un-an share tha, athe lahai video ke isi kenangsot, lasi laso video abang hala J I Kathar along seme pachele tha. Athe pachelele pute ilitum mo aphi abi dokokpo, lasi laso a voice record abang itum kadokave seme cheshare cheshare nangpo, lasi nangtum arju tha voice record abang. APHLC asong pulo le klemsi mane klemklelo. Arpu le do, non neli Vice President arpu si dengbom. Seta neli Vice President arpu deng ta neliphan achoi si nangpangchoi lokchot mati. Neliphan komane non aphi neli arpu pidari pu kali, Bikrom sir atum aphan arpu pi ta ne pinangji. Seta ne ta inut Vice President pute nephan ta lamthe si bang nangparjupon dokte. Ma hala Roton Terang aphan sitame, alangli aphan cha, Assistant General Secretary piri pu aphan kali papi nang. Ta neliphan ta lamthe si ne arjupon dokte. Lahai ne ta, inut a Vice President pute rat atum ke nang-arjuji mati. Nangliphan arjuponpe ma ne lahai ta? Nehi neli, ai, cheto lahai alam chinidunde, ahok si nangthanlo lake. Neli chinidunde. Anke ajat alam sitame iphan iparjupon nang, alangtum an chingvai chomchom pulote kopilo, so-arlo atum ladak kachinidun ajakong avelo ma. Nelitum aphan pilo, use and throw pu ya tong matha ma. Lalo. Meeting nangdun nangpo, meeting arleng nangchepongdun nangpo, la-anchotlo. Pirthe dak alam itum chinidun nangnelo ma. Lalo, chini nangkok ke, lalo. Oh, anke laso alam ta neli latum arpu kechebat alam ta, arpu kebak alam ta nelitum chinidunde, neli chinidunde. Lapen arpu kepason ta Angtong aphan ta chinidunde, alo abangke Kursing Timung nanglo-an nelong. Lalo, neli ning ke-oi ke.